Helo, shwmae, gobeithio chi cadw'n iawn. Heddi ni'n mynd i fod yn tynnu llun Clychau'r Nadolig. Felly, par glychau gyda'r geiriau Clychau'r Nadolig yn mynd trwyddo nhw. Mae fe yn ddigon syml o ran llun, dylai fe fod yn weddol gyflym i wneud. Y peth anodda yw cael siap y clychau yn gywir. Felly, ni'n mynd i drial cael nhw yn pwyso i ochrau gwahanol, ond ni hefyd yn trio cael nhw i fod yn weddol o gymesur. Dwi'n meddwl wastad yn bosib yn amlwg, a ni'n mynd i gael y glwch ar y gwaelod fel yna. Gallwch chi roi hanner cylch bach ar y top ffordd na hefyd. A wedyn, ni'n mynd i gael yr un peth yn dod, ond trwy'n yn cuddio tu ôl y llall. Felly, dyn ni ddim yn gweld cymaint o'r ail glwch, a ni'n sicr ddim yn gweld ar yr ochr chwith. Ond ni yn gallu gweld y glwch, a gallwn ni gael rhyw fath o hanner cylch bach yn dod fyna hefyd. Felly mae gyda ni bar o glychau. Fel wedys i, sim ots os nad yw'n hollol berffaith. Jyst bod chi'n hapus gyda fe, gallwch chi hala bach o amser yn cael y siap yn gywir trwy ddefnyddio pensil a rwbr. Clychau'r Nadolig yn dod trwyddo. Wel, yn ddigon rwydd, mae jyst eisiau llinell ffordd na. Felly mae gyda ni clychau yn mynd i fynd ar y streipen top, a wedyn Nadolig ar draws y streipen waelod. Ni'n mynd i gael sgwar bach fel cefndir, petriol bach fel cefndir hefyd. Sim lot dots ble mae hwn yn mynd. Ond jyst bod gyda chi rhyw fath o gefndir gwahanol falle i jyst cael yr un lliw melyn o ran y clychau. Rhywbeth fel yna sydd 'da fi. Fel wedys i, mae croeso chi yn rhywbeth bach gwahanol. Gallwch chi roi border bach ychwanegol rownd eto os oes well 'da chi. Wedyn, o ran Clychau'r Nadolig, Clychau'r bydd ar y top. Felly ni'n mynd i fynd am 3 bocs fi'n credu ar y dechrau. So 1, a wedyn 2, 3. So 1, 2, 3. 2 linell, 3 bocs. A wedyn, ni'n mynd i wneud y C gyntaf. Ni'n gael C fyna. O, yr ail. So, O, ffordd na. Y yn y bocs nesaf. A ar draws. So, cofiwch pan chi'n mynd ar draws i wneud cynffon i'r bod chi ddim yn mynd yn rhy bell draw. Mae eisiau fod dyn ni llinell bach gwyn taclus ffordd na. Fi'n credu be na fi yw rhannu hwn eto, cos mae bach mwy o le gyda fi na beth oedd angen i ddechrau bant. So, ni'n mynd i fynd a rhoi y C a'r H uwch ben i gilydd. I gael yr ych. Clych. Wedyn gael fi A mewn fan hyn. Clych A. Wedyn mae eisiau I gwpan a mae eisiau yr mewn fan hyn wedyn. So, os doryn ni fe yn hanner eto. Clychau, os oes gyda chi clwch yr ochr yma sy'n fwy felly, na beth sydd gyda fi, a bod ddim cymaint o le ydych chi'r A na, mae croeso chi roi'r A na draw i'r un nesaf, jyst wneud mwy o focsys ochr hyn. Felly clychau, so I gwpan bach yn dod lawr fan hyn, felly watcho bod fi ddim yn rhy agos i'r linell. A wedyn collnod, triongl, hanner cylch, a wedyn triongl bach arall. Right, so mae gyda fi Clychau'r ar draws y top. Nesaf mae gyda ni Nadolig. Mae hwn yn mynd i fod bach yn haws, os yn amlwg mae wedi agor mas mwy ar y gwaelod. Felly gallwn ni roi 3 bocs
ar yr ochr hyn. A wedyn gallwn ni gael 3 bocs ochr hyn hefyd, gan adael yr un canol os chi'n gallu bach yn fwy, felly ar y ddau ochr. Yn ochr yma, so ni'n mynd i fynd yn, a chi'n sylwi nawr, mae wedi dechrau troi ychydig bach gan bod y clwch, wedi troi ar ongl, gall y llythrennau ddilyn, a wedyn bocs uwch i bennau. Triongl ar ochr ffordd yna. A bocs fyna. Wedyn bocs yma gan bod y bach yn fwy, ni'n mynd i roi'n O ni i mewn a ni'n mynd i roi I dot. Dwi'n rhoi prif lythyren I dot, mae'n croeso chi roi llythyren fach, dibynnu beth yw lled eich bocs chi. A wedyn i orffen draw, lawr, bocs. A dyna ni, mae gyda ni Clychau'r Nadolig. Nesa, mae eisiau llanw gyda bach o liw. Byddwn ni yn defnyddio, os ni'n gallu, bach o amrywiaeth o felen. Fi'n gwybod mae fe bach yn galed weithiau, felly defnyddio lliw falle yn galed mewn un neu ddwy lythyren, wedyn yn ysgafnach yn y llythyren neu ddwy nesaf ac yn y blaen, a wedyn cael rhywbeth hollol wahanol fel bocs yn y cefndir. A dyna ni wedi lliwio. Felly fel o'n i yn ame, fi wedi mynd am felen, a fi wedi porffor, a fi wedi defnyddio bach o oren. Oren jyst i gael rhywbeth bach gwahanol i'r clychau, fel bod yr gloch I hunan, y darn sy'n taro hynny yw, yn sefyll mas. Melen, gwasg galed ar gyfer y tywyll, ysgafnach ar gyfer mannau mwy golau, a wedyn jyst dewis y porffor jyst I gael unrhyw fath o liw bach gwahanol fel cefndir. Ond mae croeso chi ddefnyddio pa bynnag liwiau byddwch chi yn dymuno yn amlwg. Beth mwyaf pwysig yw bod chi'n joio, a wedyn yr ail beth pwysig byddwn ni'n meddwl yw bod chi'n gallu darllen y llythrennau, a bod e'n dweud Clychau'r Nadolig, bod e'n darllen yn dda. Gobeithio chi ddewch chi joio, a welai chi to.